Nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Amin Musa. Kumapoyamba nayi mitu yake. Profesa Arthur Peter Mutharika lero amulumbiritsa kukhala mtsogoleri wa namba 7 wa dziko la Malawi pamodzi ndi wachiwiri wake Justice Dr. Jane Ansah SC. Unduna wa zamigodi wati wakhwimitsa malamulo pa nkhani za migodi pofuna kupewa ngozi potsatira imfa ya anthu asanu ndi atatu amene afa ku Kasungu. Ndipo kugulitsa mankhwala azitsamba mphepete mwa misewu ati kuli ndi kuthekera kopereka chiopsezo pa miyoyo ya anthu omwe amamwa mankhwalawa. Profesa Arthur Peter Mutharika tsopano walumbira kukhala mtsogoleri wa namba 7 wa dziko la Malawi. Profesa Mutharika wachita malumbirowa motsogozedwa ndi mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno Rezin Mzikamanda pamwambo omwe wachitika pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Izi zikutanthauza kuti tsopano Profesa Mutharika akonza kuyamba kugwira ntchito ngati mtsogoleri wa dziko lino monga mwa malamulo a dziko la Malawi. Amene anayamba kulumbira pamwambowu ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah. Polankhula atamulumbiritsa, President Mutharika anati Amalawi aona zinthu kusintha ndipo ayembekezere kukhala ndi chakudya chokwanira. Profesa Mutharika wati chipani cha DPP chabwera kudzatumikira anthu mdziko muno ndipo anathokoza anthu chifukwa chomuvotera. Iye wadzudzula mchitidwe wakatangale ndipo wanena kuti yemwe apezeke lamulo lidzagwira ntchito. Let us be in government to serve the people, not to save our stomachs or to save our friends and families. Tise kuganira kuti tikalowa mboma ndiye kuti tizidya. Ndiye kuti soba tutafika nthawi yafika kuti ife tidye. This attitude that now we are in the government and now we are going to be rich is what is destroying this country. Government is not a feast. Government is not a political party. Government is not a nightclub. Being in government is about serving the people. And from today onwards, the practice of Chidyere is gone. I find you looting the government, whether you are a politician or a civil servant or a businessman, you are done. Nitana. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati zomwe ena akufalitsa kuti bungweli liwerenganso zotsatira za zisankho za madera 15 a aphungu ndi zabodza. Wapampando wa bungweli Annabel Ntalimanja atsindika kuti bungweli linaulutsa zotsatira za zisankho cha aphungu za madera onse kupatulapo Lilongwe City Bwaira ndi Lilongwe City Ntandire Ntsiriza komwe MEC izachitisenso zisankho. Ntalimanja ati MEC yaunikira madandaulo onse omwe analandira okhuza chisankho. Pakadali pano MEC yaulutsa zotsatira za madera amakhansala omwe apambana. Timafuna titsindike kuti choyamba palibe constituency imene ifeyo tanena kuti sitiulutsa zotsatira malingana ndi kuti tikufuna tiwerengenso mavoti kumeneko kumadera okwanira 15 izi sizoona zake. Nkhani yake mumpanafotokozera tanena kuti malingana ndi gawo 96 la lamulo loyendetsera chisankho cha aphungu ndi malamulo komanso makhansala
Commission ndi udindo pamalamulo kuwunikira mavoti amene afotokozeredwa kuti ndi osavomerezeka ngapokhapoka kapena ngati mavoti amenewo angathe kusintha zotsatira. Zimenezi timafunika tiwunikire ngati amene akutsogola ndi omutsatira wake tikawerengetsera mavoti amene ali osavomerezeka zotsatira zozikhoza kusintha. Mkulu wa mabwalo a milandu Justice Rezin Nzikamanda walangiza oyimira anthu pa milandu kuti akhale ozama pakagwiritsidwe ntchito ka njira zamakono pofuna kupititsa patsogolo ntchito za mabwalo a milandu. Nzikamanda anena izi pamwambo otsegulira ntchito za mabwalo a milandu kuyambira tsopano mpaka chaka cham'mawa. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Mwambo otsegulira ntchito za mabwalo a milandu kuyambira tsopano mpaka chaka cham'mawa udayamba ndi perete wa polisi, ndipo mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno Justice Rezin Nzikamanda adayendera pereteyu. Ndipo mmawa wake Chief Justice Rezin Nzikamanda adalangiza ogwira ntchito za malamulowa kuti azitsatira njira zamakono pogwira ntchito zawo pofuna kupititsa patsogolo ntchitozi komanso kuchepetsa chiwerengero cha milandu yomwe padakali pano mabwalo a milandu ali nayo. Tithandizira kwambiri kuti tigwiritse ntchito makina osiyanasiyana nkhani yoweruza milandu kuti mafailo azifulumira, milandu izifulumira, komanso nthawi zina mafailo asamasowe kapena mapepala mafailo kusowa. Zitithandizira kwambiri. Anzathu ambiri akuchita zimenezo nje taona maiko ena kuti zikuwathandizira kwambiri. Ndi ifeso tikuona kuti zitithandizira kwambiri. Ndalangiza ogwira ntchito ku mabwalo a milanduwa kuti apitirize kusatira malamulo akagwidwe kwa ntchito poonetsetsa kuti akutumikira Malawi mopanda zopinga. Kupita ku court kukonzekera mlandu ena mwina amadzuka kungodzuka basi mamawa kunyamula mafailo kubwera ku court osakonzekera sizoyenerera, chifukwa chakuti tili ndi malamulo amene amakamba mmene tikuyenera kukhalira tikamabwera ku court, mmene tikuyenera kukhalira tikamatira ndi ma clients athu, mmene tikuyenera kusungira chuma cha anthu ena. Zonsezi zinayikidwa kale, so ndizofunika chifukwa tikapanda kutero ndiye kuti sitithandiza anthu bwino ndi mmene malawyers amene ogwirira ntchito. Chifukwa kuti makamba zimene zija angati kukumbutsana kuti mwina ngati. Ndipo mlangizi wa boma ku nkhani za malamulo Athabo Chakaka Nyirenda adatengerapo mwayi kumwambowu posanzika kuti tsopano amalize ntchito yawo. Kuziwa kuti zambiri zimene ndimagwira ntchito zoti sikuti zimakhala kuti anthu akuziwa zilipoyera, komano amene amakhala kuti akunena kuti angaone kuti ntchito yakidwa bwino ndi anthu ngati inuyo wotiunika chala sichiloza mwini chichewa chake chipina amanenera. Ndiyena of course ndanena kuti pali zinthu zingapo zimene ndapanga ndayesesa pamulingo wanga, komanso pali zina zomwe ndaphunzira zimene zimakhalira kuti zimene kuyenda chonchi. Ndiyeno zimenezozo ndinganena kuti ndikusira inuyo atolankhani, ndikusira aso Malawi kuti aone kuti wochonga singakhale wochonga ndekha, enanso tikalemba mayeso timapitisa kakumanebu amene amakachonga kandi 1 to 1, 1 to 10, ka 10 to 10, ka good kwa good amapanga ndi wochongawo. Ndeno inuyo muchonge kuti zaka 4 zimene ndakhala ngati Attorney General mtumiki wanu wa Malawi pa nkhani za malamulo, utumiki umene ngati nzakazi wanu pa nkhani za malamulo ndapanga motani. Zateremu ndiye kuti mabwalo a milandu apitiriza kugwira ntchito zawo mwaukadaulo potsatira ndondomeko yakagwidwe kawo ka ntchito poonetsetsa kuti Amalawi ndiwo akupindula ku nkhani zokhuza malamulo. Chisomo break, MBC Blantyre. Unduna wa zamigodi wati wayamba wayimitsa ntchito za migodi ku dera la Kasalika kwa mfumu yaikulu Suza mboma la Kasungu potsatira imfa ya anthu 3 omwe amwalira pamene amakumba miyala ya golide. Mulembe wamkulu mu undunawo Abechani Chereni auza MBC kuti undunawo wakhumitsa malamulo pofuna kupewa ngozi zoterezi. Achereni anayankhula ndi mtolankhani wathu Patrick Dambula. Nkhani ya kuchita za migodi, kukumba miyala, kuswa miyala mosaloledwa
zachuluka malawi muno anthu akungochita mwachisawawa zimene zikumapangitsa kuti tisadziwe kuti kodi chuma chathu ku nkhani ya migodi chuma chathu ku nkhani ya miyala ya mtengo wapatali chili pati sitimadziwa ife kuti anthu ambiri amangopanga zinthu mosaloledwa mpanda malamulo komanso tinene kuti sikukasungu kokhako zikuchitika kubangula kunsanje kumeneko kaya kuchikwawa uku zikuchitika kumakanjira kumangochi kumeneko kulilongwe kukasungu kumwanza kuneno mpaka na kumpoto so kuli malo angapo zimene zikuchitika tikuzidziwa zinazo akuchita ndi anthu okuti ukamva umati awa akupanga nawonso izi so ife ngati aunduna tikunena tsopano kunena kuti kupita chitsogolo palibenso kuti munthu adzingopanga nkhani ya migodi mopanda kukhala ndi license mukhale ndi license chifukwa mukhala ndi license mumalandira malangizo kuchokera kwa akuluakulu athu amene amazidziwa kuti kodi muchite nkhani ya migodi apa kuti mukumbe miyala apa mungakumbe bwanji mungakumbe motani mungasamale bwanji kaya ndi nkhani ya kusamala za chilengedwe mmalowo tingataninso zonsezo timathandizira kwa mukakazi kuti mukupanga mosaloledwa mumangopanga chisawawa komanso mumagulitsa miyalayo kwa anthu amene amakudyera ndi masuku pamutu chifukwa chokuti simukudziwa mitengo yeniyeni ya miyalayo ndi mukungogulitsa kwa akazembere nkumakugulani miyala imeneyi ife tikuti ayi zimenezo zilekeke ngati mukufuna unduna wathu kupitolera ku bungwe lija la regulatory authority yathu ya migodi ndife okonzeka kukuthandizani kuti mukhale ndi malaisensi mukakhala ndi malaisensi iwo tizikutumizirani alangizi akulangizeni machitidwe ake komanso tikuthandizireni ku nkhani ngati ya misika. Kugulitsa mankhwala azisamba mphepete mwa misewu akuti kuli ndi kuthekera kupereka chiopsezo pa miyoyo ya anthu omwe amamwa mankhwalawa. Kafukufuku yemwe MBC yachita mu mzinda wa Mzuzu wapeza kuti asing'anga azisamba ambiri amayala mankhwala azisamba pansi mphepete mwa msewu makamaka osavundikira. Alex Mwangosi walemba ripoti ili ndipo yemwe akuwerenga ndi Chimwemwe Mirulu. Kwa nthawi yayitali takhala tikuona asing'anga ambiri azitsamba akuyala mankhwala awo mphepete mwa misewu omwe ndi malo osatetezedwa. Mwazina mankhwala awa amakhala pa dzuwa komanso pa mtetete. Malinga ndi mkulu wa bungwe la asing'anga azitsamba la Traditional Healers Research and Counseling Association Collins Kaonga, khalidweli limayika pa chiopsezo miyoyo ya anthu amene amamwa mankhwalawa. Bungwe ilili lalinganiza kuti liwonesese kuti asing'anga wina aliyense asapezeke muno Mzuzu kapena Mzuzu City Council yonse or Mzuzu City isapezeke sing'anga akuyara mankhwala pansi fa mankhwala aja ali ndi majeremusi. Pachifukwachi iwo apempha makonsolo kuti awapatse asing'anga azitsambawa malo abwino oti adzigulitsirako mankhwala awo monga zilili m'mayiko ena. Ati dandaulire ku makanso ndi ma district councils kuti atipase malo abwino nafenso tikhale mmene amayalira ansomba kapena ogulisa mbewu zosiyanasiyana mu misika muja. Poyankhapo pa nkhaniyi mmodzi wa akuluakulu ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu Augustine Gama apempha bungwe la asing'angali kuti litsate ndondomeko pofuna kupeza malo m'misika. Amene tikapempha kuti abwere kuzapempha mulongosoka kuti apasidwe malo abwino chifukwa mankhwala ndi chinthu choti chofuna kuchiza munthu sono ngati sitikuchisamala anthu sangachireya. Bungwe la Traditional Healers Research and Counseling Association linakhazikitsidwa posachedwa apa ndi cholinga chokonza ntchito za asing'anga azitsamba m'dziko muno ndipo ndilovomerezeka ndi boma la Malawi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na inso mitu yake. Profesa Arthur Peter Mutharika lero amulumbiritsa kukhala mtsogoleri wa namba 7 wa dziko la Malawi pamodzi ndi wachiwiri wake Justice Dr. Jane Ansah SC.
unduna wa zamigodi wati wakhwimitsa malamulo pa nkhani za migodi pofuna kupewa ngozi potsatira imfa ya anthu 3 amene afa ku Kasungu. Ndipo kugulitsa mankhwala azitsamba mphepete mwa misewu ati kuli ndi kuthekera kopereka chiopsezo pa miyoyo ya anthu omwe amamwa mankhwalawa. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, mwakoma nonse.